Hello Zomi u le nau, i dam kim tek hiam o? Zofai Channel panin ah khatvei hong muak kik ing ei. Tuni kimuhpih ding pen i theihsa Pu Tang Nang Lian Thang, Pu Thang mah hi in ah, tuni pen thulimci zak ding lunggulh mahmah hang ei. Tuni bang nong kiging hiam o, Pu Thang? Tuni bel i veng i paam khuadak in ah khuangai zel ni ci nuam ing ei maw. He, he. I veng i paam khuadak in ah khuangai zel ni cih thu hong gen nuam ing maw. Aw. Cihnopna bel bang om hiam cih leh, inn khat ah i om ciangin ah, i inn kongte, i inn nungte, i veng taklam le veilam ah i veng i paam cih om a maw. Tua pen nopna dahna thu le la khat a om leh i kizop masak ding, i kikoh masak ding pen i inn kongte, i inn nungte, i veng taklam veilam a te hi in, tuate tawh, bang e, relationship maw, kizopna hoih taka i neih ding kisam. Tua mah cianga pen, i omna zong khualum suah ding maw, lungchong seihcha mu om ding cih dan khat a pen, i leitung nuntak zia maw. Tua hi, tua mah banga gam khat zong pen, gam khat a pen zong pen, i gamgi ah nitumna, nisuahna, saklam khanglam a om i gamgi ah i gamte tawh koi bangin ah kizopna nei a, koi banga, kipawl a kisem khawm hiam cihte zong pen khuadak huai den hi cihna maw. Tua mah banga gentehna in ah i veng i paam sung pan zong pen kiu li pan in ah kilem ding zong kici thei tuan lo maw. Kilem leng bel hoih in ah kiu li sung panin kiu thum tawh ei a kipawl maw. Ai kei leh kiu thum kipawl in ei pen hong suan den kei maw cih khawng zong mate. A thei huai ai ve maw. Tua ciang a, i naingan yi i sep le zong pen, a naingan yi sem pen i kim i paam, i veng i paam a ten hong support maw, hong koici ngaihsut maw cih tung pana, bang ci dia, tu hun pau le geopolitics maw. Geopolitics pen hong thupi semsem mawk e maw. Tua hi ciang a, i geopolitics, i geopolitics ci ciang a, i bang ci dia, i leitang omzia tungtawn pana i veng i paam ding, i kizoppihte tawh koi ciangin ah kalsuan thei ding hiam ci-in pen na khat teitei i sep ciangin tua in thu hong gen mahmah i ve maw. Tuate khawng pen sang naupang lai-a i sinkhak, i theihkhak, i kikupkhak thute le tulai-a thupiangte maw. Ngaihsun khawm leng cih tua hong gen nuam ing e. Thupi mah i, leitung bel a kizom kei hi in ah, globalization a cih dan pian a, thu le la mun khat a thupiang in ah a kisai mang tek hi mawk in nung lama Iran le US te kido in Hormuz Strait, Hormuz yi let cia khawng a thupiang teng khawng hang a zong daciman khawng yina man khawng khang gawp in maw taw. A gamlapi a om, om muang kim lai pen na na gen thei mahmah cih dan pian hi mawk in a Kawlgam bang, India khawng ahi zong. Zang nop in ci tua pen. Pasian in tua Hormuz yi let cia dan mah a zong pen, a thupitna khat pen Pasian in zong ei pen i Kawlgam pen hong pia ngiat maw. I Kawlgam pia ngiat ciangah pen leitungah mi a tam pen, population a tam pen India le Sen pen, nisuahna le nitumna om mah ta. Tua ciah tua pen zang thei le hang Kawlgam pen man nei mahmah gam khat na hi maw. A tua banah, India Ocean le i a nuai-ah i bangci a Malacca, Malaysia kim teng zong pen tawh i Kawlgam pen a kizom. Ai cia tai tul tampi tak pen le thot pau nei lai mawk hi ve maw. Tua hi ciang a pen Kawlgam pen tu hun diakdiak ciang pen geopolitics tawh en le hang pen a ip lah huai mahmah gam na hi sawnsawn maw. Tua banah tu laitaka leitung bup ah a kinakzat mahmah microchip, chip sunga kihi tua rare earth i cihte galvan tuamtuam le hi satellite van tuamtuam ah a kizang teng pen leitung buppi 90% pen Sengam pana a piang maw. Tua Sengam i control in a hiang tua 90% i ci hang pen 35% val pen Kawlgam, Kachin gam pana a thuat ci mawk hi ve tua pen. Tua i cianga Senten Kawlgam pen ong uk cip nopna le ong control cipna pen tuate khong zong kihel maw. A hiang a kigenkhia nai lo nidang peka i geologist sunga a min nei zaw deuh ei mi masaten zong a gen kiaukiau theih dan uh pen a pen Kachin gam tawh a kizom suak ahi i Zogam a zong pen suang manpha na tampi om hi cih pen a kiciamteh gige na hi ai ve maw. In tua lamsang tawh kisai bang pen hi US khawng a om khangno tenah geologist lam tawh ai zong bang lam tawh pen a study thei ten pen tun pen leitung pen mihing khat i nun, mihing khat i body pen X-ray kizaih leh a guh a tangte a kimuh dana pen leitung pen X-ray zaih leh a leinuai a omte khempeuh a kimu na hi tuang mawk in maw. A hiang tua pen top secret a kikoih tampi tak a om hi na. A tuate lamsang khawng pen ei Zomi khangnote zong study le hang banah ei Zomi khangno ahi lo Zogam a om khangno tuamtuam ten tua dan khawng na leihla mahmah uh hi cih zong pen i theih kiukiau ding kisam ahi ve. Tua ahih mana ko gam a hong paise dah unla, bangci dia, no gam a na om lel un ci hang amau bang hanga ei ciang khawng nong deih cih khawng nong pen i muh ding kisam ahi ve. A tua banah a geopolitics taktakin ngen ni ci leng pen leitungah Mongolia te pen a gamzai mahmah in a ni hun khat lai-a Sente nangawn a uk ahi hang pen amau pen kong tuin pei nai ngan kicin maw. Tuipi, landlock, bangci a deadlock pen maw. Tua dana om ai ciang khangto thei lo e. Sente a kul lo phamawh. Tua cianga i Tibet gamte khawng maw. Cih dan zong tua hi mah banga i theih theih ciang i sanggam Kachinte khawng pen en i a ku nop mahmah hang. Amau pen ei a nga ku gige na hi gige ei ve theih ciang. A ku nuam zaw hi lai maw? A ku nuam zaw hi lo, a nga ku ei ve. Ong a ku kei le amau thuat pauh nei lo e. Pen le thuat pauh, tuipi thuat pauh nei lo. Tua nei lo ai cianga a tua dinga. A Sen nangawn in a zong a deih hi ven maw Kawlgam. Ahi lo a. Tua cianga i Buchuk Gommaw in anagat Pyidaungsu naingan dawm nyi pong a cih a gen kikaukiaute khawng dan a pen le i pute, hi Spring Revolution sung kha kiel khate khawng a gen khiat pawlkhat dan a, Kachin gam, Sagaing gam, Chin State le, bangci dia, Arakan tawh tuipi donga cihcih pen a gen teu zong bel amau zong a muhna khat om ding a gengen hi, hi kha ding hi ci zong pen ngaihsut huai e maw. Ahi hang nina i gen khat pen bang hiam cih leh ei pen i inn le i huang om in a, i inn le i huang sung hong tawn ding peuhmah pen i veng i paam kiu li a om tengin ei thu lo peuhmah a mate. I huang sung hong tot loh nading pen ei le ei pen i huang a bit ding a kisam ahi ve. Tua hi leh a Zogam i cih ciangin ah tuitaw lam panin ah i bangci dia saklam i Cikha ne dong ci pak mai nin maw, Paletwa panin ah. Tua penpen ei i omna a veng in tuat ni ci, ei veng tek pen en bangah a bit a i hum zawh kei leh bel min hong deih gawh ding mawk ai ve tawh. A tua hi leh ei a huang ken te, Tedim Tonzang a huang a om hi leh Tedim Tonzang a huang sunga om teng pen unau khat cin ki-it in kilem kei mawk leng min pen a kilem lo sung pan kua hong muai tho ding ci a hong pangpang hi mawk ai ve maw. Tua dan a zong i muh ding kisam e maw. Tua le neu lai a, ka neu lai ka sangkah lai ua Kawlte thugen, Kawl ka lawm Kawlte thugen khat pen a ngaihsut huai khat om e. Peace talk cia khat le khat kitot ciang a maw. Khat le khat kitot kilai ciang a pen en pen i lawmte pen deihsak hi ciang a, lawm aw, kitawng kei un ci-in ah kham in ah va pom hi ve. Tua pen nak khial mahmah. Lawmte in a zadah lua pen kei hong suam na hiam, kei hong it lo na hiam a kici mawk ai ve. Tua pen a bang hang hiam cih leh nang nyingchia khat na hih ding leh a lem tuah ding na hih leh a lang le lang hih bang na khut nih tawh na dal ding ahi. Tua method pen maw. Tua lo a nang na it zawk pen na pom leh ai na a khat pa ding a pen suakta tak a hong susuk ding hi mawk ai ve maw. Tua hi ciang a peace talk khawng, peace dealing khawng a pen tua thu pen a thupi mahmah na hi ai ve tua pen. Tua hi ciang a nyingchia thu khat gen ding ai zong bang khat i gen ding cia a lang le a lang pen mate a kisu thei lo ding a i dal theih ding kisam. Tu laitak in gen pak ni ci leng kum 250 cin America in White House tualpi mai a bawl maw. Tua ciang 4th July ciang a zong bawl nasia tak a leitung bup a kibawl in tua UFC boxing puai khawng om e maw. Tua lak a zong pen ama a pongpong boxing puaite a naban puaite a pen bang om hiam cih leh Daingduji in ah a lang le lang hih bang a kham phot in tua ciang a nih a kimeiset dia a neh tak ciang a a khat in pen a khut a khak le a khat in a khut khak lo in tum phei pah cih dan a chance kila veve mawk uh ahi cia pen na khempeuh pen kiging a mate hong paizia ding pen hong i muh siam mahmah ding kisam maw. Tua ahih manin ah nyingchia khat i gen ding ciangin ah peace talk khat i gen ding ciangin pen a lang le lang a lang le lang a din pen 100% hamphatna ngah ding cih bang om thei lo e maw. Tu laitak bangin ci pak ni ci leng President Trump in ah Iran le i American vai bang a pen tun Trump in bel aman ama birthday kum 80 cin advantage tampi tak a la nuam hi in ah a hiang agreement taktak pen thu zo kei uh in ah Switzerland ah tua 15 ni Friday ciangin ah JD Vance pai dingin Iran tawh agreement sign ding a hiang tu laitakin pen electro sign mate electro sign pen hi electro agreement bel hi khin ung cih dan khat in bel gen in ahi zongin ah bang bai cih ciangin ah gal khat a pian khit ciang a lang le lang pen supna tampi tak a om banah tua a supna teng panin ah a lang le lang bangzah ta na sum un zong ci kei in ah peace talk khat a i bawl ding ciang nong tua cih kei ua le nong thum kei ua le tua teng nong piak kei ua le kici mawk leng pen mate piang thei lo thu zong om thei hi cihte pen experience neihna khat tung pana hong kuppih bong hi nge maw. Tua le galvai ah bang om hiam cih leh 48 January kha ni 4 ni a Kawlgam in independent ngah ahi ve. Tua khit a sawt lo ma March kha sunga Bakapa ten tapong tha e maw, tawlan sem. Tua nung cianga pen KNU te tai a lai a. Tua kho maw. Bakapa te zong pen Kawl tanat, Bama tanat kain tai in nih bang to khu a tai in lai a maw. Aw, a buk pia pai maw. Tua ciang Kayin te tai in lai a to khu. Tua ciang a, le ne kain to la ni tampi tak ong piang ngei ngai a maw. Ong piang ngei ngai ina Zangkong a suya ci bek a cian nei ve maw. A yang Zangkong a suya a cian mun panina, dena i ci i din mun i thei dia. Zangkong a suya in pen, naingan dega a timat pi mu nga, i nisuahna, nitumna om i gam vengte i recognition nga ai ve. Tua pana dingin, thau tawi, Yawng sung tawng cian tu tampi tak a om a, lutmiau nemi tampi tak nei a, tununga i gensa dana, Bakapa te mang pen, Bago Yuma buk pen, a lak a uh ahi hang. A hun khat ciang damdam a mate. Kiamkiam ina, a galkap kumpi pen, a hoih lua ahi lo hang, amau strategy pen man maw. Tuate pen, zong pen, keimang nidang peka kipan a study den mah banga a study huai thu khat hi ci maw. Tua hina, tuate pen bang om hiam ci le. Thau tawi nam tampi tak a omna sung pan, kumpi ten pen, bilateral agreement ci khat om ai ve. Thau tawi zia zuan a kitong lang pan, ei, no le, ei pen, kithumin nin a dang teng sim phot ni ci dan a maw. Kithuminna khat om thei in tua pen bilateral agreement tua pen. Ahi tak cianga thau tawi nam tampi tak am hang damdam dama a kiam nadinga kipawlpih hon khat nei. A kipawl nuam lote ci dan a dong tampi om thei maw, a lang le langah. Tua dan ahi cianga tua tungtawn pana amau, tua le no, na uksa nemi uh, no le no na uk un. Ci dan a phakna pia e maw. Tua hi ciangin a, tun pen hi, hun khat a zom kik leuleu leng tua galkap kumpi tuamtuam te pen nyingchen hi a bawl uh tak cianga. Na mat khatna, no uksa gam teng no na len un la, ko a timat ong piu ung in ong kan, ong tuak suk kei un ci dan khat a agreement zong om thei maw. Tua cianga, tua pen amau galkap ten pen sum kisau ei cia tua dan a ci nawn lo in. No, tua pen KIA te tua sa chok lai a tua dan ahi ve. Tua cianga, Mon Pyithit Party te ciang pen bang hiam ci le. Tua hi le, Mon Pyithit Party te na omna uh, no ui, mipi ong thaukhanna khua teng ong gen un la, tua khua teng a no om un la, ko ong lut kei nun. A tua khua king khempeuh pen no tua kisai lo ci kawikawi ei cia maw. A khua pen, a khua lian pen pia ina, a khua kim teng khempeuh pen kumpi i uk ma a koi ei cia tua pen tang thei lo e maw. Tua pen bang tong kibang hiam cia geopolitics a ya. Mate. Backing area lak theih loh nadinga bawl uh cih dan e maw. Tua ciang pawlkhat leuleu tak ciang no zong, na vak nop na peuh a vak thei a yang thau tawi thei lo ding. Thau na tawi ua le no sakhan tek baka om ding cih dan a zong ciangtan e maw. Ciangtanna cih dante pen om ina. Tua hanga tununga i kikupna sunga Pu Thual Zinte vai-a ka research bawlna. Pu Thual Zinte i tawlan i lai-in a galkap kumpi tawh bang level ciang agreement om hiam cih pen research bawl kul e maw. Gentehna-in duh taimu a sin tawh maw, taimu a sin tawh maw. Ai kei leh koi tengah thukimna nei. Cih ciang kei bang ka theihna ciangah pen Tedim a Wanduk Zum a Buyung ah kikupna ciang om ina, tua pen duh taimu level hi lo ei ve. Cih dan maw. Tua cianga i veng i pam naingan ga a timat pi mu bangzah ciang ngah cih dan dong pen ngaihsut huai e maw. Tua cianga i tua ceasefire agreement tak ciangin pen amau mu khat a thah pen contact person cia, contact person a timat pi mu. Aina. Tua Contact person a timat piu mu pen contact person tua. Tua i kei le la spokesman cia, ပြောရေးဆိုခွင့်ရှိသူ bang ciang ci maw. Ai kei le i ဆက်ဆံရေးရုံး cia mate. Kizopna ding competition license office cia mate. Tua ciang pia maw ci le maw. Tuate pen amah level khat om hi in, gentehna in ah khuasungah thau tawi a, a lan tawi a, i ut bangah i vak thei hang. Tua ပြည်တွင်းရောင်စုံ tabong lai a dana ut bangah vaksak in damdama ong gak dana maw. Ong gak hi a, i lan kha in mawtaw tawh i ut bangin khuasung i vak hang ong vaksak pong hi a maw, ai kei le thau tawi tektek pen တိုင်းမှူး level maw, တပ်ရင်းမှူး level maw, ဒကစ ဗျူဟာမှူး level tawh maw, ai kei le i နယ်လုံဝန်ကြီး maw, နယ်လုံဝန်ကြီး tawh maw, ကာကွယ်ရေးဝန်ကြီးဌာန အဆင့် tawh maw ci banga ei a thau tawi tektek pen bang ciang kihona nei a, bang ciang အသိအမှတ်ပြုမှု nei i hiam cih pen a thupi na hi zaw e maw. A mi a tam a tawm kisai lo e. Mah in a ceasefire tawh kisai a nidang a pen min a gen a, hihte khong mi a li le nga zong a pha lo, အခွင့်အရေးသမား i ci hang, နိုင်ငံရေး advantage အခွင့်အရေး pen koi ci lak ding hiam cih pen a thupi na hi e. Gen ne a galkap kumpi in a Zangkong အစိုးရ ahih lai a, no thau tawi teng pen အသိအမှတ် ong pi uh ngei ci i ngah, a ngahte pen a hing e maw. Tua pen gentehna in ci pak mai nin. Hih Zangkong taktak ong cian mawk ahih ciang Zangkong sum le ang pen Kawlgam mite i tangtawng a, i Kawl mi teng bei ding ahih ciang, ei a Kawl na le na kai taw lai, ei ရဲဘော်ဖြူ ရဲဘော်နီ ai na te pen ဗမာ့တပ်မတော် tawh နားလည်မှု la ni na, hih Kayin teng sum a sa ni cih khawng a om thei veve hi maw. Ai na, tua dante khawng zong pen amah hih politics research i bawl ciang tuate pen thupi na. I ut banga dialkhai a i vak kei hang ong koih khikhe a hiam, ahih kei leh bang ciang agreement tawh, bilateral tawh i hiam cihte pen amah i makaite bek i a thei hi maw, en thei hi lo e. Tuate pen a hun hun ciang ong piang ding i ci hang, tuate pen thupi mahmah e. Bang hang ciang နိုင်ငံရေး in a နယ်မြေ khat nei e maw. Gentehna nai tua khatvei ni a Zomi movement zai a ong gen khat in, ong gen mahmah. Ei i နယ်မြေ, ei i pen koi ciang hiam cih pen, ei agreement pen koi ciang hiam cih pen a makaiten le i mak, a nung i zuih i makaiten bang ciang hiam cih pen i tel mahmah ding kisam hi cih tua hong gen nuam ing. A kua hi lo, ken kong gen pen experience a gen bek kei maw, ken pawl tung sia gen hi lo. Hong telsiam mahmah vo guai tuate pen. Local te pau le ထိလွယ်ရှလွယ် thu hi maw. Tua teng dim takin a ngaihsun kikkik leng a case by case thuah kawikawi, bulh kawikawi le hang, ei, tua pen a cihna hin ci cih khat zong bel damdam i bel mangsia khiat toto ding hi ve maw. Mipi nautang a ding a hi ei le, zang no pei le manpha ei. Tuni i thu kikupnate tuhun tawh zong tampi tak a kizom thei ding, kizang thei ding om. Kawlgam tangthu ah zong a beisa hun a thupiang, Solomon kumpipa in ah leitungah thuthak om kei, a beisa teng kilum letlet hi a cih dan pian in ah, Kawlgam tangthu khawng zong tua dan pian mang hi kik veve a suak hi mai in ah, 48 kum a thupiang pen tun 2021 ah a piang kik hi. Ci leng zong kikhial khol lo ding, zaza kibat lo hang. Tua hi ciangin ah tua tungtawnin ah pilna tampi tak i lak ding om in ci ei le, nong genna tungtawnin ah tha ngai ngei. Topa'n thupha hong pia hen aw le.